Hari keempat pasca terbakarnya 4 tangki Pertamina, ratusan pengungsi di 2 desa masih memenuhi 2 lokasi pengungsian di perumahan Bumi Patra Pertamina, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat. Warga mulai mengeluhkan kondisi tempat pengungsian yang semakin penuh akibat jumlah pengungsi yang terus bertambah. Mereka tak lagi merasakan nyaman hingga kesulitan tidur karena situasi yang kurang kondusif. Bahkan sebagian dari mereka mulai merasakan sesak nafas dan batuk-batuk. Tim kesehatan pun disiagakan di lokasi pengungsian untuk rutin melakukan pemeriksaan kesehatan para pengungsi yang mayoritas terdiri dari ibu-ibu dan anak-anak. Sesak, napas, batuk, terus panik ya pastinya. Kenapa sih sesak napasnya? Ya sesak karena itu sih bau bensinnya tuh masuk, bau limbahnya. Ini kalau ngungsi di sini gimana, Bu? Orangnya terlalu banyak atau gimana? Ya, terlalu banyak sih berisik. Sementara menurut tim medis, sesak nafas yang dialami para pengungsi merupakan dampak dari kebakaran dan ledakan tangki hingga menyebabkan trauma psikis. Batuk, pilek, sesak nafas ada, tapi kalau menurut saya itu lebih mengarah ke arah dari psikisnya aja. Untuk yang lainnya sih paling hanya gatal-gatal sama susah tidurnya aja, mungkin karena adaptasi dengan ruangan. Yang terpenting di sini kalau menurut saya yaitu terapi untuk edukasi dan psikosomatisnya. Meski api sudah padam, warga masih enggan kembali ke rumah mereka. Warga pun masih trauma atas terjadinya ledakan dan kebakaran hebat 4 kilang Pertamina Balongan Indramayu tersebut.